Iman birisalati nabina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jam'in nasi maring sakabehane manusa. Wa naskhil milali lan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi utawa bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma mithluhu amana alaihi al-bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya ya ora ana iku saking pira-pira nabi min nabiyin utawi nabi sapa wae tangkir nu takmin nabi siapa saja iku mesti illa qatu'tiya kecuali bener-bener den paringi sapa nabi minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian ma tegese perkara maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat ma tegese perkara misluhu kang iku kelawan sepadane ma amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa albasaru sapa manusa wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu auha ingkang paring wahyu sapa Allahu Allah ilayya maring ingsun fa'arju moko arep-arep sapa ingsun fa'arju moko arep-arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku yen ta ana sapa ingsun iku aktarohum iku luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute apane tabian pengikute yaumul kiamat ing dalem dina kiamat yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa inna ma kana sine ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa ilaya mare ingsun. Farju mung karep-arep sapa ingsun anakku yen ana sapa ingsun iku aksaruhum luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem kiamat. Ini kula maca Muslim namung hadis tunggal niki nggih, tapi niki menjadi dasar agama nggih, dasar. Suwi tok boleh macet ir. Payah. Kula terangaken niki. Terus niki kula sekali tak kritis sekali mukaddim. Keyakinan ulama sedunia Nabi itu tidak bisa dihitung ya. Karena di muqtadul ayat walaqad arsalna rusulan min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna alaika minhum lam naqsus napa? Sebagian mat tak critakno kowe sebagian ndak. Jadi Nabi Muhammad sing nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mergo wa minhum lam naqsus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Wah tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Itu yang disebut dengan aqidatul awam hum adamun idrus nusfon napa buduma saleh wa ibrahimu kullum muttaqin. Nah, kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya. Itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih. Ibn Sam'an Rasul silang. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitane Rasul mboten Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangi sinten? Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak. Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah.
Kemudian baru Nabi Nuh. Ini yang benar-benar Nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bersama ngerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa? Ya dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfasanatin ila qamsina wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni da'autu qaumi lailaw wa nahar. Falam yazidhum du'ai illa napa? Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Nah ini perlu harus dikenal ya. Karena kadang orang itu hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya maksudnya kaumnya. Padahal maksudnya itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode kelira gitu. Kok latihan nyai. Khusuk diruangi meruntus keturunan sing ra seneng ya cek pirang. Sesuk aku kesel aku khusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi deh. Itu kan lalu jajal gigi khusuk mesti sesuk ra betah. Jadi perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Lah kula nu pertama ngiye teng Naruan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes Gus jenengan wong alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiai sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku sampe pawon. Lara itu Nabi Nuh juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lailaw wa nahar. Juga. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa dayara. Innaka intazar yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Itu bisa dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Sampeyan ngerti? Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung tuh Nuh, Musa, Ibrahim ya, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten? Muhammad. Ya, tapi ulama itu ono kurang ajar. Kira anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku nak kula ya sah. Ulama itu ono kurang ajar. Dari ulama-ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad terapta aku Nabi Nuh. Itu partai. Ulama itu cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad sing rapati catet mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mergo rapati Allah catet. Akal-akalan ono riwayat, tapi sing jauh ulama kaliber. Maksudnya buat ulama mubalek, ulama tenan, sing ngarang-ngarang kitab hadis, buat ulama maklar partai, buat ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahihah itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti nglahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Nggak ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anaknya gento mesti ngelahirno gento. Gene gento mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang ngelahirno gento. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang nggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah. Kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertui Nabi, ya Muhammad, kalau kamu ingin apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah. Malah Nabi itu wa mahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Nabi misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal nganti mati gendut terus.
umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo bapak. Ini mulai rubah kan. Berarti teori Nabi Muhammad, anak ra mesti niru napa? Bapak. Anak yang soleh bajingan pirang-pirang, anak bajingan dadi wong soleh napa? Pirang-pirang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar, dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamah. Yen ora percaya teori TPQ, pangeran nak nunjukno ayat nak teorine Nabi luwih bener timbang teorine Nabi Nuh sampean ndelok TPQ TPA. Bapake ora salat, rambu banyu ora poso. Ya anake tetep sekolah TPQ, mulai salam. Bae salat napa? Salat. Bapake situation. Roe salam mergo anak. Engko wae poso cah cilik do poso, bapake mangan iki. Lho TPQ TPA baru katakan itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPQ. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lah kalah be anak tuh anak. Nah be kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangis. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Terus ini Walid bin Mughirah salah elek wong. Abu Jahal ya elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu rasa sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Gini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen malih Ikrimah. Ikrimah rak bin Abi Jahal. Bapak ya Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, kula cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudno model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Sehingga semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudno kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti apa? Tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fid dakwah. Ini ruang tenan, sampeyan ora salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan busakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Pokoke wis politik duit mbok gelap-gelap lah mbok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Pokoke walhasil ora usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj fid dakwah. Ya. Makanya tenggene Nazumat Jawarut Takhir diterangkan wanas hum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok nek Quran niku pakar sejarah, konsisten. Lah Nabi 5 iki sing ra dinasah mung syariatnya Nabi Ibrahim. Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim hanifah.
Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula nggak diguyon tapi tenan. Guyonane kula iku cek duwe sanad. Timbang nangise Mustofa. Yo nangis rugi yo nah. Rugi kebodan. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran nggih anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya wa sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali napa? Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marai wong wis mati, iki nak takok iman abuka bapak am sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis patut kabeh sak mudine sak kiyaine sok. Ora kalau di bapak Ibrahim zaman abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas, wae man abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Adane mayite ora karep bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso tak anut. Man abuka kon jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim atau wong ra seneng. Niku semburu sampean rumah. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhirnya dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhirnya ditenggelamno ning laut sinten merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nak bingung terus ra melok-melok, khate wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wong dise wong saleh modele kembar. Wong senengane muni mboten nderek. Iku cerita kuno. Bareng Nabi Isa ra kaum iku salah paham tentang beliau, mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu ana macam-macam. Ya muni mboten nderek. Nabi Isa matene pangeran intu azibhum fa innahum ibadu. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kaula-kaulane jenengan piyam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku kate wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi masuk golput barang ya ra melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabare akeh ulama kancanan wong dolim. Sabaran. Mbah sabar iku terkenal nakal kok akrab sabar. Mergo ora ana metode dakwane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Mulane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger fat ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong lho cerita kono kira-kira ora melok-melok. Kulo nek ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Nah kulo nganti saiki yo kancanan wong dolim pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolim maling pitik tak kancani paling banter tonton-tonton Gus Bak nobatno maling. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong curiga. Untuk piro kok ada. Tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean tidak boleh seudon. Karena kita tidak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi itu tidak boleh berhadapan-hadapan sama orang dolim. Meskipun harus ikomatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi tidak pernah ada sanad berhadapan-hadapan sama orang. Juga mulai di sejarah Nabi Muhammad ya nyabari Daksur, nyabari Suroko. Kayak apa Suroko 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat, ditarik. Pas sampai mata ini jerum jarane, ya ditarik Nabi diselamatkan. Apa dipateni diselamatkan. Ya akhirnya gak dipateni ya biasa.
Dak terus jelas-jelas di Nabi di Nabi mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad mat saiki aku dhewean. Aku go pedang. Ki apa? Ketika dak akhire pedangnya jatuh Nabi Muhammad juga pedang. Lah saiki piye terus sing njaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibalekno meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang nobat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Kan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing darani Jombang mergo ijo mbek abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi mbek wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksudna sabar. Saiki saking sabare berkawan. Ora usah sabar. Itu permainan kelas tinggi. Orang kok sepenting kowe ngaji aku latihan ngalim, latihan husnudzon. Ya, ora repot. Lho tenan, hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng Sarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau seneng, ambil hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama terus gaul kancanan wong dolim yo enak cara lo cocok. Jadi napa gitu. Jadi kula nak nyolawati Nabi nu ya Nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Jadi cocok kok dadi. Nek ora cocok ya dadi FPI, dadi golek-golek. Nah nek kula cocok. Ini tenan mboten guyon. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na'adzarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Muhammad sabar sithik iso wae diturunan ini. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak SIA situ. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling berarti tidak putih. Oh nggih ayai. Orang maling wong jahat. Apa kiai kan ngoten. Apa nek ketemu maling ya monggo-monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Tapi niku tenan pancen. Wong kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kananan gitu, wes aku tok dong sing nglakoni iki sok ben seneng Kiai Nur Salim, gitu ben mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Tidak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian. Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makbar. Wah ning dadane wis dahsyat. Mulane cara cocok lain yang. Jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kadziminal
bisa mengendalikan emosi. Ya sudah. Jadi nak ketemu ya mau gawak gitu. Tak kuat itu tak kuat. Latihan jadi ulama iya latihan jadi ulama. Ini tenan itu. Jadi kalau lu guyon tapi tenanan, gak ada sanad tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran, yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, sampean jangan salah paham. Nggih ta nggih, keputusan MUI masih apa? Sunni. Wis ora Sunni musaddiq belia edentun, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih apa? Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kalau di duit gini orang. Beda itu apa? Senang kok beda urusan ziarah. Beda itu bentuk liar orang kena. Misalnya bedanya kita Wahabi kalau di duit gini ada duit. Senang kok nanam kebencian. Kalau anti ziarah gini ziarah. Kalau beda itu keren tak kena. Senengannya kok ngungkit-ngungkit apa? Masalah. Wah, aman bedanya urusan kuburan. Payah. Lah niku udah di ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kayak Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kaya jemel-melon kula bolak-balik ke jemel. Iki kan Nabi Muhammad itu saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala qulubin. Mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Malah Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihil bashar. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaib wong mesti terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara dia akik Sulaiman ini wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akik napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akik ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kayak Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah. Sering artinya ngrasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam menten sami kula wingi teng kene. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggal Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gento wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misale sing soleh wali supaya ora seneng donya, ora seneng gemerlape donya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya. Jadi makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene maksudnya wa'ati sayyatul hasanatan apa? Tampuha. Cara basane Quran wa yadrauna bil hasanatis lengkap. Sing gento ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa rak mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah itu mulai ngerasa sudah sampai Nabi Musa.
Lah dia kaya ngenyek Nabi Musa lha mare to. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak jadi kering, diseblak meneh jadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dahsyat. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama IJO paling emosi. Nah, Quran kan boten menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora delok-delok ane museum, mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Sing atine rugen berubah maret sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang-mulang, atine matur yo sabar ora. Ya lawan. Kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa itu ditakuti Sahara atau Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi butuh tongkat-tongkat to. Sampai ono laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi butuh tongkat-tongkat to. Lalaran. Lalaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir, wah pantate maes. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan. Ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena gak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak adekne. Mulane dekne dhewean mek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang dia tongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad kadhe bicara lari. Sampai dhelekne gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua Selarang niku mboten. Gua sur iku gua ning Arab ngono mung sithik tok. Mulane jare Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo ora tenan. Kok duwe tongkat gak diake. Ngono saiki kiai itu seneng jimat. Iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nak sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Kalau ni kulo ni buaga. Jadi ulama Quran tak baga ni. Gue puisi. Mana kulo ni bolak-balik ngomong bek bujuk kulo bek santai-santai. Ya, aku dikandani di santet uang bek. Kau mau coba santet itu rabah. Ya biasa. Seperti itu. Misalnya mati tenan, ya aku mau coba Quran ida jajal. Lah tak suruh nasa atau ada tadi. Lah bentar tapi aku mati muni. Waduh, aku disantet mati. Terus mati nelong. Setelah aku mati panjang ajalku. Tuh, ya cara Quran lah tak suruh nasa atau. Tapi kan berarti disantet Gus kalah. Nah, uang ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam. Tapi Quran duwe pakem. Sebabnya macam-macam. Lah pokoke ida ajalum. Aku ahli Quran rangarang, ana disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak cerdas. Biasa. Yakin. Mesti malaikat jamu pangeran. Ulama jarang pateni piye to karep. Ora semua kan. Karepmu piye? Ora mantap. Sange kusnudan kula teng pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora?
Pangeran ngurusi aku ta ora wani. Di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya niku ten pinggir sareane bapak nang wit sukun ana dom ambek benang. Dorong desa ra santai. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiang sing disandet Kyai Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi Gus jenengan. Wong temasan mriku berarti boten mandi. Lu mau mandi nu ora akibate napa apa tergada akibat napa-napa. Paling banter kula mati. Niku mawon matine ora sebab sange. Nggih pancen wayahe napa? Mati. Apa susah sih kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah matine krana Allah. Iman kok dibulan baleni niku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li si. Mulane kita toko-toko kula wah cocok Gus gampang. Gak usah dungo, gak usah ya adoran. Gak usah ya wis. Ben. Wong kula nate wong wonten pede kula. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora kajar sing seneng dhisik. Jenengan wani Gus tak jajal tak wacana. Wani aku, tapi kena mati, aku rata juga, orang ngarah pengenan menang aku. Wah, wani lagi. Pengenan itu diperhitungan. Bodoh-bodoh mata ini apa, mata ini kuda. Lalu belum, darah ini pengenan bodoh, gak diperhitungan. Rawani kan, kan? Waduh, betul. Ayo istighfar, mau amat juga dolanan. Dolanan juga jajal-jajalan apa? Ayo gua pede tenan urusan. Gua pede tenan maksudnya tak pede ini. Wal. Ini karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian ya inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita pakai ila yaumil ya ma ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sama kudu percaya kula. Wajib, maksudnya ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi lati ora tawala mata wala faqat. Ora ono tiara, ono khayal, ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ning Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'iznillah. Jadi Quran lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah muqtaridah rupane apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak to. Ki mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Meneng sing kelaparan yo isen. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa misale wedi mati apa? Kula niku mikir, sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian tambah syukur. Kula sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Lan padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus hutang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih, saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia. Musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikate raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate. Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Wedak yo melayu terlunta. Dipuana ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Ana wong Nabi Musa sayang.
barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggelam. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan yo akhire kot anjalna alaikum mannan apa? Wasalam. Wae model instan. Wah akhire kaume ra iman piye? Wong partai pengiran ngono, dalam keadaan kelaparan atau ngono hujan maka Nabi Muhammad buatan kelaparan gua ada waktu tenang. Wah, mati nanti kok biasa aja. Jadi kalau aku ini kira dikira hidup tenang tak tahu Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Medhot dikawal mbek Nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barat nak biasa tironane. Akhirnya warise Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Lah nek misale niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggal. Paham ya? Nah, nek niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 30.000 ngaji mbek Gus Pak gratis beres. Ora gampang. Nek dene nyuri dua bikumul ya ora gampang rasa gak tongkat golekake para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan mau nggo delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok, kabeh nabi dijatah mukjizat sing dadekne wong-wong gelem iman, gelem tun. Aku ra duwe dari Muhammad. Aku ra duwe. Mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah iso ya tobat mengintinya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita lonte atau kafir aja. Tidak akan. Lo andekan metode itu yang dipakai. Sadunya kafir-kafir. Ono lonte ke kafir itu dibagi di sini Islam. Ono maling gue. Kristen lah dibagi sini tutup Islam sama tadi. Loh, kita ngaji itu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka genduk-genduk ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil qiyamah. Bagi al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Nasaluka ya Allah bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan ya badi'us samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anda risanah wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talabiduna rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata isqimna kadal aziz. Wa rasulan ya wa fi ghayati hayatihi ya Allah yu'allimuna tasbihaka wa tahmidaka wa tasbihaka. Wa rasulan ya Allah ya khudduna ya ila tasbihika wa tahmidina. Wa rasulan ya Allah lam na'lamhu wa lan na'lamahu illa annahu ya wa nabiyyun qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nura. Allahumma ja'alna sayyidina Muhammadan wa wahid. Innahu ya Allah alamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka. Wa innahu ya Allah awrasana al-Qur'an kitabun azizun la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina ya Allah wa jala'a sudurina wa nura ya Allah. Ilahana wa ja'alil Qur'ana ya fid dunya qarina fil qabri mustawila sirati ya Allah tadila wa amira wa ila jannati wa ilahana anta qayyumus samawati wal ardi ya wa fa'aqimna bi syuhudika bi syuhudil Qur'an wa aqimna ya wa bi syariatika min ghairi khaufin wala hadarin wala syakkin ya Allah ilahana azil an asyakkana wa khaufana ya Allah
wa atimna bi ismatika wa asimna jami fa innakal asim wa inna lan nuhlika wa anta ma'ana ya ilahana anta ilahana ya wa anta qayyumus samawati wal ardi fa aqimna bi syuhudika wa la syarika lak anta qayyumus samawati wal ardi fa aqimna samawati wal ardi anta waliyuna wa tawafana muslimal hibna bis salihin ilahana ya wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.